Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 145. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa adaba xwarinê dikira. Kam û çawa xwarinê bixwe. Ev behsa me ya dîvahiyê me digota çi? Mû bi sê tiliya xwarinê bixwe. Malî me dewrê pêxemberê Xwedê de û em bijî kevçik û sîx û tiştê welî çatal û kevçik tiştê welî tune bîn, xelkê bi destê xwe dixwarin. Insano bi destê xwe dixwarin ereba. Vêca hino bi lapê xwe dixwaran, xwarin ew ne tiştik munasib e, bi sê tiliya. Yanî mesela bi sê tiliyê xwe poriyê xwe li xwarina xwe bi xwarina xwe bide û welî bixwe. Piştî hingê destê xwe paqij bike û yan bişû piştî hingê mendîlê ve bîne om hewliyê ve bîne me behsa vê dikira em gihavî hedîsa 752 we enhu dîsa ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme qal pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam hûlî got İnne şeytane yahduru ahadekum inde kulli şey'in min şe'nihi hatta yahdurehu inde ta'amihi. Hûn çi karê bikî bikin, hûn çi îşê bikî bikin, şeytan li cem hewe hazir e. Li wê dê hazir e daqane hewe rê şaş bike, heweş rê bêxe, hewe xafil bike, tiştên şaşîtî û çeftî û em bijî xeletî hewe bidikirin. Hûn çi karê bikî, şeytan lik hewe hazir e. Hatta yahdurehu inde ta'amihi. Heta wextê hûn xwarinê jî dixwî, dîsa şeytan lik hewe hazir e li wê dê sekiniye. فإذا سقطت لقمة أحدكم فليأخذها فليمط ما كان بها من أذى. وقت بجا لقمه یک شوه دست وی کت که ام بجا وقت بر خورنه رو لقمه دست وی کت کت عرده سر آخه سر توزه سر ام بجی گلگله سر ام بجی زلک و گایه تشت ولی نه تشت نجس و پیس ها کت عرده بلا چی بگه بلا لقمه خوش عرده هلنه و لقمه خوانش عرده هلنه فلیومت ما کان بیها من اذن او توز و زل و قسل مایتی و بیوا بلا جببه پاکش بکه ثم لیأکلها پشت هنگه بخوه ولا یدعها للشیطان للشیطان بلا نهل الشیطان را بلا نهله ببه اسراف و کیف شیطان به و شیطان به کیف خوش ببه بلا نهل شیطانی را. فإذا فرغ وقت خورنا خو خوریه و جی خلاص بیا فلیلعق اصابعه بلا تلیه خو و هر سه تلیه خو بالیسه بلا بی دو خو بی ام بجی لهون خو پاقش بکه. فإنه لا يدري في أي طعامه البركة چمکن نزانه کی قسم و پارچه خورناوی دا برکت هیا بلکه او خورنا کته عرده او لقما کته عرده بلکه برکت لوی دابه بلکه او پچن مایم تلیاوی وا بلکه برکت بوی وابه بلا نهله شیطانی را کیس شیطانش خوا نینه. بله ام گهای حدیثا 753 وعن أنس أنس كره مالك هات نقل كده قالت بجا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاثة. وقت پیغمبر خود خارنک دخار معنی ما سه تلیه خود خور نکو هلی بلاپا دخار ولی دیسا ظریف مناسب سپحی دخار سه تلیه خوا دعالاستا او هر سه تلیه خارن پی خوری او دعالاستا. وقال بدگوتا إذا سقطت لقمة أحدكم فليأخذها. وقت لقمة یک شوا سر خارنه داشت دستا کت عرده فليأخذها بلا و هلینش عرده هلینه ولیومیت عنها الاذى تشتاکو او تشتا توز و گلاش و مایی پیوا بلا جه پاقش بکه جه ببه ولیأکلها بلا بخوه ولا یدعها للشیطان بلا نهل الشیطانی را. و امرنا ان نسلت القصعة. دیسا پیغمبر خود امر ما دیکرا. Em firaxa xwe ya xwarinê, lalîka xwe, firaxa xwe, tebaxa xwe em spehî paqij bikî. Em xwarinê nehêlî tê de bibe îsraf. Weqale digota, Innekum la tedrûne fî eyyi te'amîkumul bereketu, hûn nizanî ka li kî qismê xwarina hewe de xewe de bereket heye. Belkî ew poriyên, ew piçên mayîn loriyê de hewe nexwarîn, belkî bereket li wa de be. Belê, hedîsa 754ê. وعن سعيد بن الحارث أنه سأل جابرا عن الوضوء مما مست النار سعيد kurê Haris hatiye neqilkirin, dibêje mij Cabir pirsî. Cabir sahabiya pêxemberê Xwedê ye, got mij Cabir pirsî عن الوضوء مما مست النار yanî ew xwarina li ser êgir hatî pehtin. Ew xwarina hatî pehtin, mese weke goşt, weke tiştê welî hatî pehtin agirî gelo piştî wê xwarina wê xwarina welî lazim e mû destmêj bigirî yan na? Destmêjgirtin lazim e yan na? Destmêjî xwe yê destmêja nimêjê feqale Cabir Hûlî got la nexêr ne lazim e. Feqet kunna zemene nebiyî Li ser zemanê Pêxemberê Xwedê, La necîdu misle zalike mine't-te'ami illa qelîlen. Ew xwarina goşt û ser xwar ser tifkê û em bijî li tanûrê de bê pehtin, ji xwe xwarina welî me qewî nadîta. Xwarina welî dest me naket. Nadir Yanî kêm kêm xwarina welî dest me biketa, feîza nehnu wecednahu, wextê me xwarina welî bidîta jî, lem yekun lena menadîlu, mendîlê me jî nebîn îlla ekuffuna we sewaidina we eqdamina, me me çi dikira, me bi destê xwe va tanî, me em jî derkê va tanî, yanî mendîlê me nebîn. Thumma nusalli we la netewadda'u, piştîngê em radibî me nimêja xwe dikir, me destmêj nagirt. Me em destmêj bî, em destmêj biyayî, me ew xwarin welî nadîren, ew xwarin dest me diketa, me xwarina xwe dixwara û me destê xwe, devê xwe paqij dikira, me nimêja xwe dikir. Me destmêj ji nû ve destmêj nagirta. Belê, Rewahul Buxarî. Ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye li kitêba xwe de Xwedê jî razî be. Babu tekfîril eydî ala team. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku destê zêde li ser xwarinê, destên zêde bikişîn xwarinê. Yanî xwarin bi qelebalix bê xwarin ev spehîtir e, munasibtir e. Yanî ne ku tek û tek welî qelebalix, welî çend însan ser sifrê bên bên bikîn hevûde ehlê malê, yanî nemase ehlê malê, bi taybetî ehlê malê ser sifrê bikîn hevûde herêkê jey cuda cuda nexwine. Hedîsa 755 An Ebî Hureyrete qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam holî got, Te'amul îthneyni kafil thelâtheti we te'amul thelâtheti kafil erbe'eti muttefequn aleyh. Xwarina du nefsa tîra sê nefsa dike. Yanî xwarina ji du nefsa re hatî çêkirin, sê nefs jî, sê mirov jî karin jê bixwin, tîra wa dike. Ve te'amu thelâthetî, xwarina sê mirova, sê nefsa, kafil erbe'etî, tîra çara dike. Yanî eger çar jî ji du re hatiye çêkirin, yek di jî bara bixwe, tîra wî jî heye. Em bijî ji sisa re hatiye çêkirin, yê çara jî rûniser tîra wî jî heye. Yanî hingî zêde bibin ew bereket pêtir dikeve wê xwarinê. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine li kitêba xwe de cih danê. Ve an Cabirin radiyallahu anhu qal, ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, hûlî gotiye, Cabir, qale semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme, min ji pêxemberê Xwedê seh kir, yeqûlu, hûlî digota, Te'amul wahidî yekfil îthneyn, xwarina mirovekê tîra du mirova heye, ve te'amul îthneynî yekfil erbe'ete, xwarina du mirova tîra çar mirova heye, ve te'amul erbe'ete yekfil themaniyete, xwarina çar mirova tîra heşt mirova heye. Yanî hingî eded û ededê yên ser sofrê zêde bibin, xêr û bereketa wê sofrê jî zêdetir dibe. Belê, Rewahu Muslîm. Ev hedîsa he Îmamê Muslîm neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em hatî behsek de serê behsek de babu edeb şurbî ve istihbab tenefusî thalathan xaric el înaî ve kerahet tenefusî fil înaî ve istihbab îdaret el înaî ala el eymenî fel eymenî ba'd el mubtedî. Ev behsa hel derheqê çi de ye? Adaba vexwarnê. Ku çawa tiştekê vexwe şîr e, difs e, dew e, av e, meşrubat e, ku çawa vexwe, adaba vexwarina tiştê çi ye? Ve istihbabê tenefusê thalathen xaric el îna, mû çi av tiştê çi tiştek di vexwe, mû kêm kêm mû mû sê nefesa da vexwe. Sê qurta da vexwe, mû qurtkê vexwe, ji ser devê xwe hilne, nefesa xwe bistîne, dîsa bismila bike. Qurtik di hin dive xwe û dîsa ser deve xwe hilîne û wel dîsa ji deve xwe dûr bixe nefesa xwe hilîne û dêne cara sise jî dîsa mû bismila bike û vexwe. Belê. Et-tenef we istihbabê tenefusê thalathen mû sê nefesa da tiştê vexwe xaric el îna lê belê mû nefesa xwe herneynin ser firaxê. Ew firax ser devê ma, ser lêhva ma li ber de ser devê ma mû nefesa xwe hilneyne û dêneyne. Mû ji devê xwe dûr bixe, ji devê xwe dûr bixe welî nefesa xwe hilne. We kerahete tenefusî fîl îna mekrûh e ku mû nefesa xwe li firaxê de hilne û dêne. Yanî ew firax ser devê ma an li devê ser devê ma mû welî vedixwe mû nefesa xwe hilne û dêne ev mekrûh e. Ve istihbab ve istihbab idaret el ina'i ala el eymeni fel eymeni ba'd el mubtedi wextê em mesela em bijî of hat îkramkirina ehlê meclisê te do yekê yekê of xwest te of do wî em jî sirahî firax li destê te daye vêca çawa sunnet e mûş Piş ewê ku mû ov doyiyê, piştî wî mû ji terafê wî yê rastê dest pê bike. Piştî wî ov vexwar, bêje ku olê wî yê rastê kî be, mû îkrama wî bike, yê rastê welî welî ji olê rastê ve mû dewam bike heta bê çepê wî welî. Ev sunnet e, musteheb e. Hedîsa 757. An Enes enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme kâne yeteneffesu fi'ş-şerâbi thelâthen muttefequn aleyh. Ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê sê nefesa da tiştik vedixwara. Pêxemberê Xwedê li qurtkê de, bi nefeskê de venaxwar û an jî mesela ser devê wî ew vexwarin, ew av ko şîr ko dew, nefesa xwe hilnanî û dananî, nefes hilnada, yanî devê xwe dûr tê xist û nîko nefesa xwe hildida bi sê car, sê nefesa vedixwar. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 758. Ve an Îbnî Ebbasên qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, La teşrebû wahîden ke şurbil be'îr, Bi yek nefesê de, yek qurtê de avê venexwin, tiştkê venexwin yek qurtê de, ke şurbil be'îr weke weke deva, weke deva welî devê xwe dênin ser avê heta jê têr dibe welî venexwine. Welî ser nefesa xwe hiltîne û dêtîne heta em bijî firaxa xwe avê xilas dike welî çênekine. Weke devê bi yek qurtê de, yek carê de avê venexwin. Wela welakin işrabu methna we thulatha feqe lê belê di coro di nefeso do sê nefeso do vexwin we semmu îza entum şerîbtum wehmedu îza entum refa'tum wextê hewe dest vexwarinê kiriye bismila bikine û wextê hewe ji ser devê xwe hilaniye elhamdulillahê bêjin bismillah qurtkê vexwin qurtkê vexwin piştî hewe Vexwar, ji devê xwe dûr bixin, nefesa xwe hel, bijin Elhamdulillah, ji nefesa xwe dûr bixin, dîsa bijin Bismillah, qurta di welî welî sê qurta da, sê nefesa da vexwine, ko dew bi, ko ov bi, welî vexwine. Wehmedu îza refa'tum, wextê hewe ji ser devê xwe hilanî, hemdê Xwedayê xwe bikin. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Îmamê Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e. Yanî ne zeîf e. Hedîsa 759. Ve an Ebî Qetadete radiyallahu anhu ji Ebû Qetade hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam neha en yuteneffese fil îna. Men'a me kir ji nefes hildanîna ser firaxê yanî en yutenefese fil îna yanî firaxa avê li ser devê me em nefesa xwe hilnî û dênî Pêxemberê Xwedê men'a me kir ji vê. Hedîsa 760. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بلبن قد شيب بماء. دبێژە هن شیر ji pêxemberê Xwedê re anîn yanî di qena vexwe pêxemberê Xwedê yanî şîr jê re anîn vexwen vêca hin of tekil kirbî ne şîrê xalis bî ne şîrê safî bî yanî şîrê Of ov nav da yanî anibîn ji pêxemberê Xwedê re û we an yemînîhî e'rabîyûn alê wî yê rastê ku be erebî kûçel erebik ehlê deştê bedewî hebî we an yesarîhî Ebû Bekrin alê wî yê çepê bî alê alê wî yê çepê jî Ebû Bekr Ebû Bekir hebî sehabiyê mezin Ebû Bekir Xwedê jî razî be hebî rûniştî bî feşerîbe pêxemberê Xwedê ji wî şîrê vexwar thumma a'tal e'rabîye piştîngê Do E'rabî ew kûçelê bedewiyê deştê yê li alê wî yê rastê rûniştî piştî wî vexwar îkrama wî kir do dest wî got tu vexwe tu jî vexwe. Welî li dûrê vo yê vexwin sirê vo yê vexwine belê فشرب wî yê bedewî vexwar ثم اعطى الاعرابية وقال الايمن فالايمن got hûn jî hûrî çêkin ji olê xwe piştî hewe tiştî vexwar an hewe îkrama yekê kir bila ji olê rastê va dest pê bike dewam bike الايمن فالايمن bila welî rast welî olê rastê va biçe متفق عليه ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dikan neqil kirine Xwedê ji wa razî be. وعن سهل بن سعد ji Sehlê kurê Se'd hatiye neqilkirin hedîsa 761 dibêje enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme utiye bi şerabin bîje meşrûbatêk ko şîr ko tiştik welî anîn ji pêxemberê Xwedê re feşerîbe minhu ve an yemînîhî gulamun ewî ji pêxemberê Xwedê jî vexwar li olê wî ye rastê lawikek hebî lawikek hebî emrê wî biçûk ve an yesarîhî eşyaxun olê wî yê çepê jî Sehabiyên wî yên extiyar, navser yanî ew hebîn. Yanî li olê wî yê rastê lawikek hebî, emrê wî biçûk, yê li olê wî yê çepê eşyaxên yanî şeyxên mezinên sehabiya hebîn. Feqale lilgulam. Pêxemberê Xwedê got wî lawikê, Ete'zenu lî en u'tiye haûlaî? Tu izna min didî ez bidim voyên emrê wan meztir ji te? Yanî heqê te ye. Yanî tu li olê min ê rastê rûniştî vexwarin heqê te ye piştî me. Vêjo lê belê izna te heye ez bidim voyên he ji ber ya te. Feqale l-gulam wî lawikê hûlî got, La wellahî nexêr ya Resûlê Xwedê wellahî riza min nîne. La uthiru bi nasîbî mînke eheden ew nasîbê ji terafê te ve hatî koyî me yanî bi destê te Ti teqdîma min dikî, ti didî me, ez wî şansê xwe winda nakim, ew wî bi kesê wî şansê xwe, wê qismeta xwe, vê şerefê bi kesê re parva nakim. Fetellehu Rasulullah fi yedihi, Pêxemberê Xwedê re destê xwe raberî wî kir, da dest wî. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Xwişk û birayên delal bila vedê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.